Meri tabi basa ngagai sembala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching. Iban lemai sehari tu hari 2, 29 hari bulan 3 begulai enggau aku Sami Ipat. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Induk menua Indonesia ke baru ianya Nusantara di Kalimantan Timur deka muka mayuh macam peluang ekonomi ngagai sektor industri enggau pengawa dagang di Sarawak. Nya alai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngansak kompeni luar di menua tu nentu ke bagi ekonomi ti bisi peluang mansang baka pengawa nyediaka barang enggau bantu pengawa. Berebak nya, Perintah Menua Sarawak deka nyediaka utai ke diguna baka arus penyambung, ekonomi hijau enggau pengereja pengawa. Udah Nusantara nya dibuka, diadang 30 juta iku orang begunaka mayuh macham bantu pengawa ngujungka tu deka narit ati orang luar meranakka puku di Sarawak kelebih agi ba sektor energi. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari mansutka jaku tu ba pengerami makai lemai ke diatur Serakup Pengawa Dagang Menua Sarawak endur ngelaluka penatai raban orang ari Bala Dagang enggau Industri Kebangsaan Malaysia, NCCIM, di Kuching. Tuju penemuai tu ke diatur nya kena nerangka pasal peluang meranakka puku di Sarawak kelimpah ari ti muka jalai dikena raban sida tu negapka kaul pengawa entara sida. Entara program ke bisi diatur rambau penemuai 3 hari tu nya nemuai ngabas Kampung Galau Semenggoh enggau Palan Biodiversiti Sarawak sereta pengawa nanam anak pun kayu ke tanda penemuai NCCIM. Projek nyediaka air bersih ari program Grid nyediaka air Sarawak di Serikai diadang tembu ba bulan 8 tahun tu. Sapit Menteri Langgur Pemansang Negeri Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talib Salleh madahka projek ti bungkus 8.85 juta ringgit nya deka meri penguntung ngagai orang ba 13 buah rumah panjai ba Sari Utara. Projek nya patut tembu ba bulan patut tang terjanggal ketegal suntuk semin serta diubah baru ba tukuh projek. Kemudahan asas seperti air, bekalan elektrik dan telekomunikasi, terutama sekali di kawasan-kawasan di luar bandar. Ini merupakan program integrated program untuk negeri Sarawak di mana kemudahan-kemudahan infrastruktur ini akan memberi manfaat kepada penduduk-penduduk di luar bandar. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nemuai ngagai Sungai Baji Agropark di Serikai. Ia madah ke projek tu setipak enggau pengawa perintah ti deka nyediaka air ti cukup sereta bersih ngagai rakyat. Datuk Len ke lalu nyadi kaban Kaunsil Negeri Kuala Rejang madah ke pengawa masang batang paip dah temu lalu pengawa ngaga tangki air bertingkat tinggi enggau booster pump benung dipejalaika. Konsep smart farming tau ke bertanam topik ngena cara ke pintar patut dikemansang serta diterang ngagai mensia mayuh. Menteri Bertanam Topik Moden ngau Pemansang Kanan Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke kebuah lai pihak laban bertanam topik ngena cara teknologi moden oleh mantu mensia mayuh ngangkat ke pengelandik serta nambah ke penatai pemisi ngau pemansut hasil. Ia merangsang rakyat di menua pesisir bertanam topik ngena cara ke pintar laban caranya oleh ngasil ke produk ti manah lagi ngujung ke sida boleh untung ti mayuh. Kita mau membentuk agroindustri. Pada masa ini kita mempunyai perancangan untuk sosial ekonomi, berarti kita mau mempertingkatkan pendapatan orang-orang kampung terutamanya B40. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nemuai ngagai Sungai Baji Agropark di Serikai. Ia madah ke Sungai Baji Agropark deka nyadi palan dur berjalai ke pengawa bertanam topik enggau pengawa dagang temuai ti berpelasar ke pemanah rampa menua laban Serikai endang terbilang nyadi palan pengeluar hasil bertanam topik di menua tu. Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah udah berjadi ke Galeri Songket Ngau Keringkam Sarawak di Jalai Masjid Kuching kemari. Bab pengeraminya ia minta raban bangsa di Sarawak ngambil ngetan serta nerus ke pengawa ngagak pengelandik jari tradisional ngambil ndak lenyau di baik hari. Menentukan juga kraft-kraft tradisional Sarawak ini tidak mati begitu sahaja. So, for the next 200-300 years sebelum. Tunku Azizah mansutka jaku nya beserimbai enggau pengawa bejadika Galeri Songket enggau Keringkam. Iya mega ngarapka kraf Sarawak baka keringkam, tikai enggau beg ti dikemeran nengah pengawa numbuhka siti palan tauka institusi khas endur ngajar ngaga pengelandik jari ari bumi Kenyalang. Tu berindik ari seni kraf ngembuan nilai sejarah ke tinggi. Maya pengerami nya iya ngelawa palan pemandang ti ngayanka asil keringkam enggau songket tradisional ke bisi ba dalam galeri nya. Sama datai iya nya bini Premier Sarawak ke mega penyanding penemu Songket enggau Keringkam Sarawak iya nya Puan Sri Datuk Amar Jum'ani Tun Tuanku Bujang. Ngenang pekara bukai, Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah deka ke semua rumah jil di Sarawak disediaka enggau palan pematih nenun songket. Ngenataika juluk ati nya, Komisioner Jeneral Penjara Malaysia Datuk Nordin Mohamad madahka tu dikena mantu orang jil bisi pengelandik sereta bulih penatai pemisi lebuh ke ditan ba dalam rumah jil. Kelimpah ari nya, iya madahka asil tenun songket mega ulih ditambah udah ti bisi alai meri latih nenun songket nya. Sarawak ngembuan siti palan Vokasional Industri Songket, PVI, Sierra Pride ba Rumah Jil Puncak Borneo. Naka ke diatu 289 iti kain songket enggau empat iti selindang tekah mujur digaga orang ke ditan ba rumah jil nya. Tegal nya perintah menua tauka perintah besai dikarap majak meri bantu ngambi pengawa nya mujur dipejalai. Datuk Nordin mansutka jaku tu lebuh penemuai Raja Permaisuri Agong ngagai PVI Songket Sierra Pride Rumah Jil Puncak Borneo. Iya madahka sipak enggau rambai jaku ari Rumah Jil ke 232 iya nya komited ngadaka orang jil ti landik enggau diiktiraf Sijil Kemahiran Malaysia ba pengawa nenun ngambi ulih ngangkatka tenun asal Sarawak. Beserimbai enggau ulang taun ke 76 Radio Televisyen Malaysia RTM ti deka disambut kena 1 bulan 4 ila, Seksyen Radio RTM Sarawak deka naburka program 76 jam berengkah hari sehari tu tadi pukul 9 pagi lalu tembu pukul 12 tengah hari, hari 5 tu. Kepala Penulung Direktor Seksyen Radio RTM Sarawak Meryl Chunggat madahka semua 76 bengkah program ditaburka 76 iku pengeluar program enggau enda berenti ari semua stesen radio di menua tu. Mayuh macham program deka ditaburka terus nyengkaum randau, pemerindang, bekunsika penemu begulai enggau ikon RTM enggau mayuh agi. Iya mansutka jaku tu lebuh ti ditanya pengarang berita pasal pengerami ulang taun ke 76 RTM di Kuching. Ngenang transformasi seksyen radio, iya madahka setipak enggau gaya pemansang kemaya hari, radio diatu ukai semina ulih didinga ngena radio tang mega ngena online ti ulih dipendingka orang di serata dunya. Setipak enggau pemansang teknologi, Seksyen radio di Sarawak mega naburka berita radio bervisual. Di Kuching, siku orang ti gawa nganjung pemakai bebadi nyawa ba sebengkah penusah bebadi kediri ngimbai Jalai Semariang pagi tadi. Kepala ba Opis Mansik enggau Penerit Trafik IPK Sarawak, Superintenden Alexson Aga Chabuk madahka ba penusah ke nyadi urung pukul 11 pagi nya, motosikal ke dibai Yuhanis Abdullah ti beumur 20 taun diriputka tepawah lalu ngelantak tiang api sebedau ti tepelanting ngagai tengah jalai alun. Lelaki tu diriputka balat bakal ba pala sereta ditetapka raban perubat madamka seput ba palan penusah tu. Superintenden Lixon ti ditanya pengarang berita netapka penusah tu di Kuching. Lelaki tu udah dianjung ngagai Sepital Besai Sarawak ngambika diperesa enggau silik agi. Kes tu deka dipansik nitihka Seksyen 41 Braket 1 Undang-Undang Pengangkut Jalai taun 1987. Lapan buah rumah angus lengis lalu dua buah agi mujur diselamatka raban bomba Bintulu ba penusah ke nyadi ba kandang perumahan ba Jalai Awang Dulia Tanjung Kidurong Bintulu enda jauh ari Balai Polis Kidurong. Opis Bomba Bintulu nerima kangau pasal penusah tu ari MERS 999 urung pukul 11.23 minit malam. Penerang ari Bilik Operasi Bencana Menua Sarawak madahka api nyadi bepun ari rumah lumur 51 sebedau ti nyerarai ngagai kiba enggau kanan rumah teres ke bukai. Lebuh raban bomba datai, kuasa karan agi idup, ai ti enda tentu kuat enggau gaya hari ti beribut ngujungka mai penanggul ngagai pengawa madamka api ngena chara ofensif. Nambahka nya, sekeda rumah ti besapat mega ngujungka api jampat nyerarai ari perabung rumah. Api mujur dipadamka udah Sarawak Energy mutung kuasa karan, tang api udah nyerarai ngagai rumah lumur 43 enggau 41 ngujungka dua buah rumah tu semina angus 50% aja. Berita tadi ujung ke berita Aiban kita ke lemai tu lengkas nganjung diri beperesa pengerai enti semua bisi tanda kena rampit igi penyakit COVID-19 serta seliah hari ti ngelawak palan ti bersekut. Begempung kita munas ke pengelekai COVID-19. Ngau tu aku Sam Ipat madah ke diri mupuk dulu.